Sorumutu Prezidente Komisaun Nasionál ba Eleisaun, José Agostinho Belo, hasoru malu ho Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva ne'e realiza iha Kámara Eklesiástika Arkidioseze Metropolitana Dili, kinta-feira, loron 2 fulan Fevereiru tinan ne'e. Arsebispu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hateten, sorumutu ida-ne'e atu ko'alia ba preparasaun eleisaun parlamentár. Ami realiza enkontru ida-ne'e iha ne'e. Liuliu, hanesan ita hotu hatene katak ita hotu agora daudaun prepara ba iha eleisaun parlamentár ne'ebé atu mai daudaun. I iha ita-nia preparasaun ba eleisaun parlamentár ne'e maka sai objetivu ida ba iha Exelénsia Prezidente ho ninia komitiva mai aprezenta uitoan saida no oinsá maka uma kreda mós bele hamutuk ho Komisaun Eleisaun Nasionál nian bele ajuda oinsá ita bele promove liután pás no estabilidade hodi ba hasoru eleisaun prezidensiál ne'ebé atu mai daudaun. Ida duni preokupasaun mak ida-ne'e. Oinsá no saida mak bele hamutuk fó liman ba malu, atu nune'e bele kria ambiente ne'ebé di'ak hodi ba hasoru eleisaun parlamentár ne'ebé atu mai. Ida-ne'e mak ami-nia objetivu prinsipál ne'ebé. Nia dehan, Prezidente CNE aprezenta kona-ba uma kreda mós bele hamutuk ho Komisaun Nasionál ba Eleisaun nian, ajuda no promove tan pás no estabilidade hasoru eleisaun parlamentár tinan ne'e. Entretantu, Prezidente CNE, José Agostinho Belo hateten, papél igreja importante tebes atu eleisaun ne'e hala'o di'ak, transparénsia no ba ema hotu simu rezultadu eleisaun. Ita hatene situasaun sempre apoiu hotu, komisáriu sira mandatu, ninia papél importante mak tenke halo eleisaun di'ak, eleisaun di'ak, transparénsia, eleisaun ne'e ba ema hotu. I para rezultadu sira simu, preparasaun ne'e antes de, i agora daudaun hein de'it, bainhira señór prezidente da Repúblika fó sai, dekreta data eleisaun. Depois de konsulta ne'ebé halo partidu sira ho governu, órgaun eleitorál sempre preparadu kualkér situasaun, atu nune'e para bele halo eleisaun. CNE preparadu atu halo eleisaun parlamentár, maibé atualmente sei hein Prezidente Repúblika atu dekreta loron eleisaun parlamentár. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.